Pemerintah Kota Banjarmasin terus memperkuat upaya peningkatan kesejahteraan sosial gasan warga Kota Seribu Sungai, salah satunya peningkatan mutu sosial lewat program Rumah Tidak Layak Huni. Dinas Sosial Banjarmasin terus melakukan pendataan melalui sistem data terpadu kesejahteraan sosial untuk memastikan warga penerima program ini tepat sasaran. Pemerintah Kota Banjarmasin terus memperkuat upaya peningkatan kesejahteraan sosial gasan warga Kota Seribu Sungai, salah satunya peningkatan mutu sosial lewat program Rumah Tidak Layak Huni. Dinas Sosial Banjarmasin terus melakukan pendataan melalui sistem data terpadu kesejahteraan sosial untuk memastikan warga penerima program ini tepat sasaran. Kepala Dinas Sosial Banjarmasin Nuryadi wayah ditakuni Prima TV tengah hari Kamis 6 November 2025 memadahkan, rencananya sebanyak 125 kepala keluarga akan mendapatkan program Rutilahu di tahun 2026 mendatang. Anggaran per rumah kada layak huni sebelumnya sekitar 30 juta rupiah, di tahun 2026 dianggarkan sebesar 35 juta rupiah per KK. Menurut Nuryadi, peningkatan anggaran ini sejalan dengan upaya pemerintah kota dalam menciptakan Banjarmasin terbebas dari buang air besar sembarangan atau penghapusan jamban di atas sungai. Karena setiap pembangunan rumah per KK nantinya diwajibkan memiliki WC dengan penggunaan sanitasi septic tank. Ya, di tahun 2025 ini kita sudah di Murni kemarin ada lima, di perubahan ini ada 25, jadi hampir 30 di 2025. Nah, 2026 itu banyak, insya Allah akan mudah-mudahan ya itu akan apa 125 KK yang akan kita bantu Rutilahu tersebut. Pak, untuk satu rumah itu berapa, Pak, anggarannya, Pak? Satu rumah kita 2026 agak apa naik ya, 35 juta. Yang kemarin di 2025 ini 30 juta. Nah, kenapa jadi naik 25? Kami akan menitipkan sanitasi ke sana. Jadi sekaligus sama WC-nya. Hingga itu evaluasi kami yang sebelumnya yang belum ada, kami hanya memperbaiki apa lantai, atap, dinding. Nah, sekarang kami tambah lagi di 2026 itu sanitasinya, karena itu juga pemenuhan SPM yang harus dipenuhi kepada masyarakat yang kurang mampu. Sebelumnya, di sepanjang tahun 2025 ini terdapat 30 rumah kada layak huni nang telah mendapatkan program Rutilahu nang terbagi dalam dua tahapan. Pada tahap pertama, dengan APBD Murni sebanyak lima unit, kemudian di APBD Perubahan sebanyak 25 unit.